1, 2, 3. 1, 2, 3. Hiç hareket etmiyor ya. Bu çok bilindik 3 harfli markanın gizli 11 baharatlı karışımının 8 baharatlı versiyonu. Heh, bence çok iyi. Bence Miko. Evet, bu kamptaki dertlerimiz bitmiyor. Sorunlar bitmiyor. Şöyle getir. Burada tutturacağız. Ben buradan bir daha yapacağım. Onun için biraz yukarıda başka demirin üstünde kalsın. Değil mi? Bu bir muhabbet okumuştum bir ara. Trakya'da bu kayıt şeridinde boydan boya bir şey varmış. Kale tarzı, sur tarzı Tank bir şey. geliyor. Evet. Bu onun suru olabilir bir ihtimal. İlk olsa bir yerde olur. Çok çukur bura. Kurtarırım. Can süt çekme. Sıkıntı yok, kurtarırım. Oo. Vay be, yan Bırakırsam dururuz var ya, bırakırsam dururuz yani. Çıkamam bir daha.
Biraz meyilli en düz yer şurası gibi geldi bana. Şurası önümüzde kalacak şu tümsek. Bir tık. Meyilli yani rampa aşağı. Bir tık. Böyle. He, arkası şuraya kadar çıkacak işte, çıkıntı yapacak. Bence okey. Önünü de oraya vereceğiz. He. Evet. Çok İyi bak, deniz manzarası da var aradan. Çok Şey- zorlarsak. İstanbul'daki daireler ya deniz manzaralı diyor. Öyle bir karikatür var ya, camdan Balkondan bakıyor. uzanınca görüyor. Abi çok zorlama istersen. Onun gibi. Deniz manzarası da var ya. Aradan, dalların arasından gözüküyor. Yalnız hava çok nemli. Hava acayip nemli ya. Hava. Ser içindeyiz şu an. O Her felaket. taraf tamam mı? Tamam gibi. Tamam. Diktin mi? Burası bayağı rampa aşağıymış. Harbi mi? Bayağı hem de. Vallahi yapacak bir şey yok. Bu galiba benimkiydi zaten. O seninki. Koy yere onları, en son sileriz en kötü ihtimal ya. Zaten Şeyin ıslanacak önüne her türlü. koyacağım çadırın. Orada bakarız. Daha doğrusu kutuların üstüne yığalım. Tamam. Aynen öyle yap. İçeri ben veririm. Sadece kutuları alırken sen altını silersin. Olur. Onun dışındakileri kutuların üstüne koyalım, ıslanmasın hiç. Tamam. Mantıklı. Bunlar ayakları mı? Açıyoruz. Baş kısmı bu tarafta. Onu bir yanaştıralım. Bekle, diğerini de getireyim.
Şimdi böyle şeyler yaşayacağımızı tahmin etmediğim için tripodu falan getirmedim. O yüzden hazırlıksızız yani ama şu an şöyle bir şey deniyoruz. Başarılı olursak anlatırız bir sohbet kısmında. Kütüğü kestik, 2 parçaya böldük baltalarla zar zor. Yerdeki kütük de bu zaten kesme aşamalarında gördünüz. Dinlene dinlene yaptık. Oradan şöyle bir yokuş var. Birazcık dik bir yokuş. Sırtımızda getiremezdik. Çok bata çıka gidiyoruz buradan. O yüzden iple çekmeyi denedik ilk başta. Çekemedik çünkü ip pırttı. Şimdi tutup sürükleyerek yukarı tırmanmak yerine Oğuz iyice bağlayacak onu, ipin ucunu bana atacak. Buradan durduğum yerde çekmeye çalışacağım. Yukarı kadar dinlene bir şekilde. Şu an yaptığı gibi. Çektir bir daha bakayım sağlam mı? Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Hadi hayırlısı. Bana güven ya. Ben sana güveniyorum. Arabaya güvenmiyorum. Turist. Karşıya geçeyim de size Şapkasına düştü gene. Halim adventure al sana adventure. Da oğlum 10-40 yağ bidonu ne arıyor burada ya? Arkadaşlar biz bir süredir sahilde yürüyoruz. Başlarda öyle kendi aramızda eğlenceydi. Ama artık yani terlik var, bidon ve bundan çeşit çeşit var. İleride floresan lamba vardı. Evet. Bildiğiniz floresan lamba. Tamam. Ama bak şurada ilginç bir şey var. Vallahi bir yandan da ilginç gelmeye başladı. Tabii ki manav sepeti var solda. Onun yanında da ilginç bir şey var. Ya araba jantı görsem şu an şaşırmam yani öyle söyleyeyim. Araba jantı şu an çok normal olur bu arada. Sola çıkacak mı acaba? Biz de Aga'nın düştüğü yere düştük. Bayağı bir Sağdan git kanka yani çıkabiliyorsan. Vur bakayım Çok lastiği güzel sağa yukarı. aldık. Çok iyi. Çok iyi hiç sıkıntı yok. Sol tekeri şu an kurtarman lazım. Kurtaramazsan böyle çıkarız. Öyle gideriz. Var ya o yüzden ha. Hem adamlar var hem gölge. onların biraz bu tarafına Bu işaretli inebiliriz. yerdeki Oo, Demon Summoning Ritual. Pokemon topu. çok ayıp. Çok ince kaçırıyor ama güzel sıkıntı yok. Murphy, kumsalda bulabileceğimiz en ilginç şey. Tapınak. Harbi şehir lan. Ne lan birinin ne olmuş burada? Plastik. Allah Allah çok iyi. Hayır hafiften al yap. Hayır yap biraz daha yap. Yap biraz daha yap. Kaçtırma gelelim yap. Adam kurtarıyor hakikaten bu arada kurtaracak şey yapma. Sarıyor mu? Lastiği yemiyorsun herhangi bir sıkıntı yok. Kum atıyor sadece. Gidiyor devam. Fazla basma kadar sadece aynen. Yavaş Aynen, yavaş. Aynen. Çok iyi. Devam. Açın da güzel. Kazma. Sen orada kal. Sen sakın inme. Yok hiç zorlama hiç zorlama. Gel senle bir yürüyelim. Nereye lan? Bir kütük. Kütük değil de hani kütük gibi kalın bir şey bulalım. Kanat bulalım. Aha. Ön iki tekerleği sokalım çıksın. Aynen. Aynen.
O zaten gidemez diye. İleri doğru çıkan hiçbir araba görmedim. Değil mi? bugüne kadar. Yıllardır offroad'un içindeyim. Tango Trak yaptım. Tekirdağ'ın en büyük offroad yolu Aha. neredeyse. İleri giden hiçbir araba görmedim. Bu araba alabildiğince geri gidecek. Yani geriyi kasıp. Kolay gelsin. Hiç hareket etmiyor ya. Yok. Gaz ver. Veriyor da o hep veriyor. Hadi. Ha? Ha? Çıkıyor. Oh be. Ne dedim size, dedim ki araba çıkmaz önden. Evet evet. Neyse size tecrübe olsun. Allah razı olsun. Sağ olsun. Dedim çıkar dedim de yemedi ya. Sıkıntı yok. Bu arada reklama girmiyor galiba çünkü böyle bir marka yok diye biliyorum. Yok. Oradaki şeyin adı farklı, dükkanın. Dükkanın evet. Birinci sınıf Los Pollos Hermanos çalışanları tahtada et kesmezler normal şartlarda. Çelik kesme tahtası alacak bütçemiz şu an yok. Evet, Plastiğe de daha gönlümüze yeni, vermiyor. işe yeni başladık bu. Nasıl baharatlığımız? Yeni gelen bu değil mi? Her Çok şişeleri iyi sonradan lan. almış. Hakikaten çok Bayağı iyi. kullanışlı yani. Bu çok bilindik 3 harfli markanın gizli 11 baharatlı karışımının 8 baharatlı versiyonu. O zaman şu dursun. İnceler çünkü hızlı pişecek bu sefer bizi birazcık yoracaklar. Sarımsak tozu lazım. Malzemelerimizi tanıtabiliriz. Yarım şişe maden suyu ekliyoruz baharatlarımızı ekledikten Yani sonra. buraların tabii sessiz olmasını da tercih edebilirler ancak Bakacağız ona duruma göre. biz artık şimdilik çok yorum olmadığı için kendi bildiğimizi yapıyoruz. Bir su bardağı süt eklememiz gerekiyor ki bir su bardağı kadar da un koyduk. Un kadar Bu süt. Los Pollos özel tarifi bu arada. Her yerde bulamıyorsunuz bunu. Bizim doğaçlama geliştirdiğimiz bir tarif. Ona bir de bir tane yumurta kırıyoruz ki bütün aromayı sosu Masa tabii biraz alçak olduğu için bir bel ağrısı çekeceğiz gibi. maalesef. Arkadaşlar püf nokta burada topak kalmayacak. Mikserle yaparken kalmıyor zaten. Kaşıkla karıştırıyorsanız birazcık uğraştırıyor. İyi çırpmak lazım. Evet mümkün mertebe. Kentucky'de tavuk ekmek satacaklarmış. Sattırırlar mı sana oğlum? Adam düzenini korumuş orada.
Sardır bakalım ne kadar sarıyor ocağı. Bu oğlum yani komple yan taraftan sayılır. Çok iyi. Rüzgarın estiği her yönü kapatabilirsin bununla. Çok iyi. Aa, ana! Geldin mi Yay! Hemen gösteriyorum. Yine burada da köpkemiz yok. Buraya herhalde köpke gelmez diyorduk. Çünkü biraz ıssız bir yerdi ve kasabaya da çok yakın değil. Yani evet. Ama orada kocaman bir baş var. Los Pollos Hermanos. Ama o kadar da dalma yani. Fışkırtma. Karşı evden Ahmet. olmaz. Nasıl? Özel Los Pollos Hermanos harcı deriz buna. Ballı Kellogg's olduğunu anlamaz kimse. Bu da asla tarifini veremeyeceğimiz özel Los Pollos Hermanos ballı Kellogg's. Şurada bir yakınlaşma durumu söz konusu. Kademe atlamış evet. Evet, ufak ufak yaklaşmış. Bakalım ballı tavuklarımız nasıl olmuş? Bence gayet güzel ya. Birazcık sakin. Afiyet olsun. Evet, kamp deneyimi. Güzeldi. Keyifliydi. Çok ilginç bir şekilde hem İğneada'yı saymazsak bugüne kadarki en iyi kamp lokasyonumuzdu. Evet. Çok güzel bir kamp yeriydi. Hem de en uğursuz, en lanetli kamptı. Başımıza gelmeyen kaldı mı ya? Evet. Yani drone'u kırdık. Arabayı sapladık. Gerçi büyük de konuşalım. Daha yarın bunun çıkışı var buradan. Evet, biz de daha gitmedik. Daha Bakalım gidebileceğiz mi? muhteremi buradan çıkartmamız lazım. Yağmurlu bir deneyimdi. Bu sabah özellikle. Bu sabah bayağı bir bastırmıştı. Sabah 5'ten itibaren yağmur sesiyle uyanıp Onun da etkisi ne oldu? Dışarıdaki her şey ısındı, ayakkabılar özellikle. Ayakkabıları dışarıda bırakmıştık çünkü yağmuru beklemiyorduk. Ayakkabılar şırk ıslak giyemiyoruz. Öğlen bir çarşıya giderken ayaklarımıza poşet geçirip öyle ayakkabıları giydik. Evet, onu çekmedim. Ki ayaklarımız Çöp poşeti, kavunlu çöp poşetini ayağımıza geçirip Seko fotoğraf çekmişti. Onları alırım, olmadı buraya koyarım. Olur olur. Onlarla gittik town'a. Bir de kütük maceramız da vardı. Orası videonun bu zamana kadar zaten öncesinde izlenmiş Vardı, olacak. Öyle bir macera da vardı. Ne yordu Kendimiz taşıdık, kestik, ettik. Sonra muhtereme bağladık, getirdik. Ya videoda ne kadar çıkıyor bilmiyorum da hakikaten çok dik bir yamaç orası yani. Evet. Normalde hiçbir şey yokken elinde Telefonu bile... koyacak yer bulamamıştık yukarı Evet. çekerken. Ne gözüktü bilmiyorum orada. Gidip bakacağım, evde bakacağım da. En son baltayı yere saplayıp onun arkasına telefonu yaslamıştık. Evet, baltayla destek yapmış.
drone videolarında çektiğim manzaralarda sen görmedin onları. O şeyi gördün yani gökkuşağı falan. Çok güzel. Mekan İnanılmaz iyi. güzel. Mekan iyi. Tek sıkıntısı ve en büyük sıkıntı her videoda bahsettiğimiz konu çöp. Abi çöp burada çok fazla. Ya şey çok ilginç. Biz her kampta bak biz ilk videoda da buna değindik. Değinirken de bahsettik. Ulan çok çöp atmışlar şöyle çöp bu kadar diye. yoktu. Bu bambaşka. Burası bir boyut ya. Bu şehir çöplüğü ya resmen. çok kötü yani. ya. Kart takılı. Açtım 15, 14. Hadi bakalım. Let's go. Bence çok iyi. Bence Miko. 10 kilo kebabı afiyet yedikten sonra ertesi gün için hazırlanmış çiğ kebapları, isot peynir, pastırma ve sucukları da alarak kayıplara karışmışlar. Tamam, giy, çıkıyoruz. Dümene bak ya, şu perdeyi icat edeceğim, ben onu kurtarıyorum. Kardeşim iyi geceler. Gerçekten iyi geceler. Yani vallahi hayır. Hayır bakalım. Ah. Hayatı sorguluyor. Bir tırtıl bir kozasından çıkmaya çalışıyor. Şimdi çıkıp sobanın bacasını çıkartıp şeyi kapatsam mı daha faydalı olur, kapamasam mı olur?
Çocuklar akşam kaldı herhalde aşağıda. Hı. Sahilde neyle kaldılar bilmiyorum ama. Hı. İkiye çünkü. Bakışa bak nasıl bakıyorlar. Şerefsizler bize vermediler hala der gibi. O kadar usul durduk. Evet, bu kamptaki dertlerimiz bitmiyor. Sorunlar bitmiyor. Nedir sorunumuz? Karbüratöre pislik geldi muhtemelen. Bakacağız. Hadi aslanım yaparsın. Hadi muhterem. Yemedi.